Sekarang kini kedua mempelai beserta rombongan ayah dan bundanya disuguhkan sirih lengkap dalam carano, sebagaimana adat kebesaran tanah Minangkabau. Carano ameh lampu ulama, sulam baturah asu-asu, buatan putiah tigo jurai, basirih langkok di dalamnyo, baitu adat di ranah Minangkabau, sampai kini nan kami pakai. Ko sirih mintak dicabiak, pinang mintak digatok, sadah mintak dipaliak. Sirah nak tingga di ujuang lidah, paliak nak turun ka karakuangan, mambayang sampai ka mungkur. Baitu bana, sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Mudiak boyo bapasangan, mudiak nan lalu ka Sikarang. Nak bakasau jo hubungan, putuih pangarang baru rarang, ingek-ingek Sutan Balayie, Lautan Sakti, Rantau Batuah.